Poultry Union Dimapur para Assam para Dimapur te ana poultry ban kuri kena thaka toh hatai dishe. Dimapur ADC Malo Humtsoe logot meeting lua piche. Additional SP T Relo Aye para Friday din Kohima Police para kiman ki seizure kurishe itu opor jankari dishe. Aye koishe ki January 2023 para loi kena aji tak mudu dhura mamla te 22 case darj kurishe. Pradesh te August 20 para shuru kuri kena frequent rainy spells hobo pare koi kena NSDMA Home Department para janta khan ke hoshiar thakibole koishe. Congress MP Rahul Gandhi toh 2024 Lok Sabha chunav te Amethi para contest kuribo koi kena party laga Uttar Pradesh Chief Ajay Rai para koishe. Hello viewers, moi Lomika Chumi. Apni khan sob ke NLTV Roundup te swagat kuri ase. To ahibi etia khobor khan sai lobo. Hodai nishina Friday din bi Dimapur te pani olop gira para 5th Mile Green Park Junction te pani flood hui jaise. Video khan te dikhi paise ki pani toh chutu gari khan laga tyre khan tak bi par kurishe. Etu rasta toh Green Park hi nohoi kena Saint Joseph University aro Tetsuo College khan bi etu rasta para jai. Etu flood toh low lying area karne na nala thik para maintain nakura karne ase, etu laga sawal uthi ase. Additional SP T Relo Aye para Friday din Kohima Police para kiman ki seizure kurishe etu opor jankari dishe. Aye koishe ki January 2023 para loi kena aji tak mudu dhura mamla te 22 case darj kurishe aro 28 jon ke giraftar kurishe. 40,66,825 kimat laga 6800 liters dhurishe. Narcotic drugs and psychotropic substances bitor 23 case darj kurishe aro 35 jon ke giraftar kurishe aro 9 crore 45 lakh 80,020 kimat laga saman dhurishe. Arm aro ammunition communication sets mamla te charta case darj kurishe aro no jon ke giraftar kurishe. Etu logot charta extortion case darj kurishe aro etu mamla te Kohima Police para 10 jon ke giraftar kurishe. PWD Housing para State Commission for Persons with Disabilities logot mili kena Friday din Universal Accessibility aro Right of Person with Disability Act 2016 opor NPWD Conference Hall Kohima te workshop loise. Workshop te State Commissioner of Person with Disabilities Diethono Nakhro resource person thakishe. Nakhro para koishe ki disabilities khan laga zarurat khan bhal para bujibole aro PWD laga RPWD Act 2016 khan thik para implement kuribole dibo nimite workshop ayojan kurishe. State te RPWD Act 2016 hisab kunaba schemes khan implement kurishe, kintu etu khan toh sob naam para hi thakishe aro etu ke bhal para implement kuribole zarurat ase koishe. Etu logot RPWD Act para school, college aro office khan sob te PWDs khan laga right aro dignity ke promote aro protect kure koishe. Workshop te Executive Engineer, Sub Divisional Officer aro Junior Engineer khan hissa loishe. This one has to be made. Oh, that one has to be done. That has to be put into place. It's easy to, you know, just see, read, and then do something. But if we don't understand why we are putting that into place, you know, for example, today we are going to talk about accessibility, ramps, lifts, you all have already, you know, done all that in your office building. So those things, why are we putting those into place? You know, if we don't have that understanding, then the implementation will not be done properly. So this understanding something in letter and in spirit, not just reading that law that is there, but understanding why that law has to be implemented, that becomes very important, particularly in disability law. The office of the State Commissioner for Persons with Disabilities, that is my office, is a monitoring body that is mandated by the RPWD Act, that is the Rights of Persons with Disabilities Act 2016, to ensure the proper implementation of the various provisions of the Act in the state. These provisions and duties that the court of the SCPD served a suo motu inquiry to your department because it was felt that it was high time to get a clear picture of the status of implementation of the various provisions specific to the built environment, that a workshop of this nature would be good, you know, conducting a workshop of this nature to talk about the provisions, what are the roles of the department, because, you know, when it comes to disability, the disability laws, the disability provisions, there is a lot of unawareness, even now, in our state. There was, I keep on saying this whenever I talk about disability, there was huge neglect of the disability sector for a long, long time, for many, many years. That's the truth. We have to face that truth. So, Poultry Union Dimapur pra broiler murgi khan opor ban kuri kena thaka ke Friday din hatai dishe. Union pra Dimapur Additional Deputy Commissioner Malo Humtsoe aro Dimapur Municipal Council logot DC office te Thursday din meeting loi kena etu ban ke rukhabole faisla luishe. PUD General Secretary King Walunga koishe ki manu khan pra ban karone diktari samna kura aro sorkar pra mamla ke sai dibo koi kena assurance pa nimite etu ban do hatabole faisla luishe. Ban hatai dia piche Pradesh te aha poultry khan opor union pra thik pra monitor kuribo koishe. King Walunga aru koishe ki judi Karbi Anglong side pra kiba diktari laga khobor ulaile etu ban ke wapas thali dibo. Etu logot Pradesh laga poultry business te alag third party nahabole resolution lua te khara thakibo koishe. Poultry business te syndicate chulabole laga khobor ula piche PUD pra August 10 tarik pra Pradesh te murgi laga import te ban kuri kena thakishe. Nagaland te aha hapta te cloudy weather conditions logot very heavy rainfall hobo nishina ase koishe, aro August 20 pra weather activity te spike hobo aro pani giribo koishe. Kohima, Phek, Wokha, Zunheboto, Mokokchung, Mon, Kiphire, Tuensang aro Shamator te August 19 pra 24 tak cloudy heavy rain aro thunder shower hobo koishe. Etu homoi minimum aro maximum temperature to 14 degree Celsius aro 34 degree Celsius majot hobo koishe. Etu opor NSDMA Home Department pra janta khan ke etu homoi hoshiar thakibole koishe. Etu logot District Disaster Management Authority aro alag line department khan ke monsoon period te judi kiba kibi hole jan bachabole tayar thakibi koishe. Cancer bimar lagi kena thaka manu khan bimar pra hi nohoi kena society pra kisam kisam khota koa khan ke huni kena bi mon dukh hoi kena bi mori jai. Etu opor Beyond Cancer koi kena cancer survivors khan pra cancer support group ekta banaishe. Cancer support group founder Ahimsa Jimo pra koishe ki etu group shuru kura laga khas maksad to cancer patients khan ke encourage, motivate aro prarthana kuribole karone ase. Jimo to tai nijor bi ekta cancer survivor ase. Aro tai pra koishe ki cancer patients ke etu bimar opor jankari dibole karone group pra cancer survivors aro doctors khan logot mili kena counseling bi de. Cancer bimar hoi kena bishi manu tu hoile iman mon dukh kuri kena pap lagise koi kena manu pra koa nimite ekdam khali treatment pra nohoi kena mon dukh pra muri ja manu bishi ase. Beyond Cancer koi kena ami khan start kura tu, etu tu inika dangor nohole bi inika organization hobo inika bhabna te bi thaka nai. Hoile bi 2015 ami cancer diagnose kuri kena treatment loi thakise. Manu laga alag alag views aro manu laga bhabna tu hoile etu ki biya kam kuri kena inika hoise na koi kena kiba inika bishi misunderstanding bi thake, they misunderstood me. Etu nimite ami etu time te inika bhabise. Cancer bimar tu hoile pap nohoi. Cancer bimar tu hoile tu it can happen to anybody. Etu nimite Naga manu khan laga cancer treatment success nohoi kena thaka tu hoile manu laga bhabna prai dabai di ase. Etu buji kena after finishing my treatment in the year 2015, ami ghor te ahi kena 2016 te hoile tu ami Referral Hospital, CIHSR te jai kena, Doctor Rebeki aro chaplain aro deputy director, tai khan ke approach kuri kena Referral Hospital te patient treatment loi kena thaka khan, chemo loi kena thaka khan ke visit. Manipur Chief Minister N Biren Singh pra Friday din koise ki Manipur te shanti aru normalcy anibole to sobse zaruri ase. Sadbhavana Diwas event te kotha kura homoi Singh pra etu kotha koise. Singh koise ki jhamela te samay hari ja ke make up kuribole manu khan double mon di kena kam kuribo lage. Ekjon ekjon laga community ke mon biya kuri dibole laga kotha khan to nokuribole lage koise. Singh aro koise ki manu khan laga bhabana to alag alag thakibo, kintu nijor laga interest ke side kuri kena common interest karone bhabibole lage. Etu logot state laga mil milap aro welfare nimite Singh pra manu khan laga bhal suggestion aro advice khan bi mangise. Manipur laga Ukhrul district te Friday din jhamela olai kena tinjon manu morise. Thawai village te duita community majot bunduk pra maramari hoi kena tinta busti manu morise koise. Security forces pra jaga puncha piche te hi firing do khotom hoise. Lash khan napa age te civil society groups khan pra osor busti aru jungle area khan te thik thak search operation korise. Congress MP Rahul Gandhi to 2024 Lok Sabha election te Amethi pra contest kuribo koi kena Uttar Pradesh Congress Chief Ajay Rai pra Friday din koise. Etu logot Priyanka Gandhi bi 2024 te chunav te larai kuribo koi kena khobor ula opor Ajay koise ki Priyanka to tai kote pra contest kuribole mon ase, tate pra contest kuribo. Ajay etu bi koise ki judi Priyanka pra Varanasi pra contest kuribole mon ase koile to sob worker khan tai ke jitabole pura kam kuribo. Gujarat laga Gandhinagar sheher te 3-day G20 Health Ministers meeting lua te Prime Minister Narendra Modi pra video message pra address kurise. Modi koise ki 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 faisla loile bi health to hodai etu faisla khan laga center thakibo lage koi kena COVID-19 pandemic pra manu khan ke yad dilaise. Etu pandemic pra ki de hoile bi international cooperation laga value manu khan ke janaise koise. Etu logot ahi thaka health emergency ke prevent, prepare aru respond kuribo nimite sob manu tayar thakibole lage koise. Modi koise ki etu tayari khan to aji nishina interconnected dunia te bishi zaruri ase. The COVID-19 pandemic has reminded us that health should be at the center of our decisions. It also showed us the value of international cooperation, whether in medicine and vaccine deliveries or bringing our people back. To prevent, prepare and respond to the next health emergency. This is especially important in today's interconnected world. As we saw during the pandemic, Himachal Pradesh te August 14 pra etia tak pani gira mamla te 73 jon morise. Shiva temple bhanga laga niche pra aro manu ekta laga lash paise aro duita manu Chamba district te morise. June 24 pra monsoon season te pani gira mamla logot jura hadsa te Himachal Pradesh te 330 manu morise. Indian Army, Air Force aro alag rescue personnel pra Kangra district Fatehpur aro Pongdam Indora te Pani para effect hua jaga para 309 manu ke suraksha jaga te lui jaise. Jua 3 din para itu jaga khan para 2074 manu ke evacuate kurise. Chief Minister Sukhvinder Singh Sukhu koise ki state sorkar to heavy rain ke state calamity elan kuribo aru itu logot itya tak union sorkar para eku special relief dia nai koi kena mon khushi na thaka janaise. Rashtriya Janata Dal Chief Lalu Yadav ke alleged voter scam te bail di kena thaka te Central Bureau of Investigation para bail ke Supreme Court te challenge kurise. Itu mamla te court para August 25 te petition hunibole ase. Yadav ke Jharkhand High Court para charta case te bail dise aru itu sob ke CBI para challenge kurise. Lalu ke convict kuri kena thakise aru alag alag court te tai laga appeal khan pending ase. Chandrayaan 3 to moon te punchibole olop din hi thaka homoi Indian Space Research Organization para Friday din moon laga noksa lua khan release kurise. Itu moon laga noksa to Chandrayaan te position detection camera attach kuri kena thaka para luise. Moon te phatabole Chandrayaan 3 to ISRO laga third koshish ase, aru itu to August 23 te moon laga south pole te land kuribole umid ase. To viewers, itya nimite khobor imani ase. Apni khan sob sai thakibi Nagaland TV.